dari ding. Song mak, song ini dari kita di Boparan dia putar pura Raja Gugun. Di kita Boparan ni putar Raja Gugun ima di Batauluan par Horis. Tuan Nahoda mengadu. Sonaria kahadoli dihami ma ulonon dianggim mengadu. Asari sok kita marna tapak namar dongat tuwa sabota jauh kita Boparan dia putar borsa sirumonggori. Berarti kenon pasata itu hamuna saluhuk na dihanami di Boparan ne pura Jagugune ala ngasongoni do biasa taulao nata hasomalhon di hutat tabulu duryo molo dihami ang gidolim mangadu ulau di hamuna ma hahanami ima di batoloa Tuan Nahoda Roris lau gawe persauta. Jadi di soma amu hadoli asa tamulai ulota dihita paparani borsak sirumonggur paparani borsak sirumonggur alana malota lama bonai ulota di bangsa tikon dihita salhuna paparani borsak sirumonggur asa rohita tu pogoni lamano law mangulolota song-song ini nang boru bere nami ano partikiano di pasatan petamu promosi nami bago dan penemuan dihita Boparan ne putai borsa surumonggur song kora-korana minak kaninga dia hami akang gidolim dia hamu raja ni hahaduli nami song anak kanang tolahon somal na di hutat tadi bulu duryon dihita Boparan ne pura Jaguguni aladong do terlumo bima di huton dihahanami barhoris asa di soma hamu hahaduli mernata pakita di bagasatikion asa buata uhai urut tadi bagai tikion ni maju kora-kora nami terlumowi di parhud dulu arah kas do kami di sodo abang nami amani putri diri apa amani putri di baru basanan anak kiko itu dia oh di sido jalan di sodo bapak tua dia bawa tu opudian. Songonido dihita bahasa kara. Tudenggan tu julanon lamboy lam lihat kita lepai kita saluk na Boparan ne putai borsa sirmonggori bolak karung akulota. Dia songoni mah dihamuna Boparan ni bonasu di bagai satikyon. Sakita Boparan ni putai mah dihamuna mah hunang. Di kita Boparan ni mangadumi. Do di Boparan ni putu dihamu mah Boparan ni pumaruarat mah kebetulan mah toho mah poster di bagai satikyon. Nagabi bonasu. Asa tamulai tabuhai ulot di bagai satikyon. Dia kamamuhai nauli muhilan renggan. Dulu tay mana mamuka rumah tangga baru anak dok parom heta. Di bawah satu kejadi ala nyon mas ada tortor kita selalu hukna. Di hamuna bona subuh song ini di kita nama ramarangi. Satu Boparan di putai borsa sirmonggur selalu hukna. Narong di huta bulu duri doh poli. Jenyope ala sodo kita meminta kodang mula-mula. Banyak ala di sodo hona. Anggi arangi song asa tapi tahu kodang tak gawe jala horas emang udah jadi matutu di kita Boparan ni putai
borsa sirumonggori disok kita tutunung warna tapak kita marcia doba-doba dihita nama maranggi seanggi matangnya yang tatu julannya rion saya dibasu-basu tua meta saluhuna lam tutorok na pinopar tatu julannya rion la torok pita boy jong dia ke arong ulutta jadi dison amang pargos sinami dinang najong kami di somar apa kami marcia doba-doba kami namar hamarangi poparan di pung nami ada orang sohu mulai kami ulon nami do godang nami di bagas atikion asanggia tutu nyan di ulon nami sadarion manupa amat tanah mertua di bata di ulon nami terlumobi ma di nama muka par rumah tangga par serveoni anak dok paromen nami di bagas atikion farjolo alu damang majo tua mata nama mertua di bata si gonggong pangisina asanggia tu di ulota sadarion di gonggong itu hatta do to di berbadiana ulota di bagas sadarion baik kamu alu damang ma tua mata di bata boleh tema amang porgos sinami nggak dia lolo covid itu tua mata nomor 2 di bata duduk nih las adu tinawang ma alu ma tua mata raja nang tuinata sori pada na liat na lolo di ingan anon mulai ada mamang patul hali hoda mama alu hoda mama ima tu raja si buka hutani hutanami bulu dorio song-songoni akan raja ni pamareta song-songoni mata tu lu na amata raja do inata sori para na dia na lolo na arong di ingan anon gabi majalah horas songon hatani nama tua inna asa marmulai na godang marbona songon udan di bagasa tiki orang mangkor sinami naik mulan nami ma godang nami ima asanggiat tujulan nario di ulat di bagasa tiki on marmula sian nama buka rumah tanggaon ni anak nami jalaring gama turukna rumah tanggaon na binukan nasida di bagasa tiki on di sialani amang pamusin nami beda mama godang mulai di hami musik nami asang dia tutu ditumpak di bata di pasu-pasu lut di bagas atikyo dilihat arina tiur doa kasilas ni roha di kita selalu na terlumobi di hami nong na baradok pun akka na bardonga tubuh hami song-song ini dia kauduk na rupe tu akka hula-hula nami asa marsoba hami tu mata na mertua di bata asang dia lah di pasu-pasu lut di bagas atikyo song-song ini tu selalu na mata raja nanginata sori pada na lihat lalu bada mama kodang sobai amang parmusik nami ditanyang nami asanggia tutu di hami namar hamaranggi puparan dia punami borsa sirumongguri liak panggabean liak parhorasan terlumobi ma dia anak nami di bagas atikyo do paromen nami tanyang nami sama tanya kami tomat namar tua di bata di sahapon dia akap panggabea di song-song ini di parhorasan 7 lenero di rumah tangga on ini bukan nasida beda mang ma godang lihat-lihati las pada muda mang ma lagi soma hami neng marmeme tu yang aku nami akka marmeme hata nauli marmeme narengan tu yang aku nami las uru to damang ma tu godang sapur marmeme jadi soni nata dulu di solo sekarang ini
Jadi songoni mari hamuna bona suhu di bagasa tekyo. Terlumo mari hamuna inang. Opu casro. Walo tung songoni be. Dihita na mardong atu para ne putih borsak sirumonggur besok kita. Siangge makada bok nauli na naringkan. Boy akau di pasano dihita akadi popara ne putih borsak sirumongguri. Jadi songoni mari hamuna dua di anak nami dok paromen nami. Dinarohami itu tuh marmeme tuhamuna di bagasa tekio. Siangge me pamuna me. Unang mereka kamu siapa benan nami. Alai satang yang nami mah. Pemahamu setuat dari bata pasu-pasuna di hamu berhideho tang yang nami tujuan darion. Tu pahon itu hatta di rumah tanggaon di bunuk kamu nasa darion. Anggia me bolo tumpe di bangarato kamu. Dengga pakai munang kamu dia na boy terpasak nami meme nami di hamuna. Bolo tuk tugula bebak kamu nangoni. Saya tutong gina mabarni apa muna dok perdalanan ning golo muna tujuan darion. Tu amata namar tu pahon amata namar tu di bata. Bolo tuk tu sirape. Sianggia ma di pas waktu tua lam tu sirana si zamaon ni tangan muna tujulan narion tu pahon yang mata na martua de beta asa ko hanai masongon hatani na matua di meme nami nong pinasa nami di hita salahu popara ne puta na maramarangi borsa sirmonggori asa titi na tinopa hotang pakarahuna tu songoni biotik susadia na buat terpatu nami meme nami tu amuna di bagasa tikyon saya tu hatta de batama na manggohi pasu-pasuna butima ni na marasa kita ke. Jadi amang pemusik nami ala ngasih pulsa kami na barong hamarangi. Itu. Mau lihat mari tu hatta, mula ate manang di ita salur na di hamuna kadahahang, mula tungarong piang giduli, amang inang di hita na hamarangi, nang di hita salukut na. Tamado ko ng mauliate itu hatta po itu beda bangulahon melaksanakan ulau terjadi sedarion didok manung tua ni ulau nalas sekalian ma akadahang doli dia muna manami nanami saluna iso may tanamar meme tu anak kota na baru menjalo pasu-pasu pardong asaripeon nang membentuk rumah tangga na baru donon nami ma Tuhamuna salut na hita na maranggi asa dohonom masondo si tua dibuka ni rohamuna di ias ni tangyang muna pasahat hita salut pasahaton na marmeme hita tu yana kota nang tu parumain di bagasa tikyon donon nami ma bagot nomor hal tu ma naniagata di rubian horas ma anak do parumain nang hita salut na di nama jalo tuga dana nang dihita di hamuna saluna na mga leal. So ngonima alus nami dihita saluna di dana marhamarangi. Situ tio na marate. Oh jadi tacala majo situ tio dihita no petagora barotta. Pasangoni doro raku. Bale dosrota. Amang promosi nami. Kalau ngasih tululan nami di bagian hati kau nasa tinawul tio binatu panuhatan badamang masih itu adalah spadoma tu hasatan nai. Alana manggora kaborota na meta pamorota di hita na marhamarang ibu para ne puta borsa sirumangguri sabar semari so di hita di hamuna saluk na nami nang angguril nami asa tajalo akabar borota songoni ma di bario ma hita saluk na jadi songoni ma di hamuna boru bere ibe bere poparan ni mulai boru bere ni bona suhut satu poparan ni boru bere ni Poparan dia putih borsa sirumonggo. Alang asipul sakami akamang boru. Dihami akaula-ula muna. Namar hamarangi. Partikiano nupasatami tu hamuna. Amang boru na pamoron nami. Ima boru ni poparan ni borsa sirumonggo ri salukna. Ropak masuk mahamu akamang boru. Do kamu kalai do kamu itu. Butima gora-gora nami tu hamuna. Beda panamonon nih. Pete jo ulang tu panamonon nih. Dihita boru
bere ibe bere ni borsak Sri Monggur. Asu sok kita sudah mai ta sok. Oh lo, sok kita sudah. Boru bere ni borsak Sri Monggur. Tarlu mobi boru bere ni asu tonon. So sudah. Akka oh lo hela. Oh boru bere nganingon. Sok kita sudah. Papa lu monai. Tapato tuso. Tu baga sakita. Ngesok kita sudah. Jadi dihita. Boru bere ibe bere ni borsa sirma. Boru bagi sirma pakana mong boru. Bagi sirma pakana siya. Dosro ata. Asatabe katao. Ba apalah hidu. Ate. Ba katao ba dihita. Pinama, oke, boleh ate. Mau lihat mari Tuhan nih, mau lihat marang di ita salubna. Tarlu mari hamuna tulang nami, tulang di salur nami di son. Dia kaboru muna, boru ni borsa Sri Monggur. Raja nami raja ni tulang, tang nama dakul narok kami. Ale manang sodia pede horor nami apa lati kiong las maro hari pada muna las maro terdi muna alana moro hami kaboru muno anggo pas-pasung munai memang nguatung gurak kucalo hami dala lungatung galup pami padaloi alai manang sodia pe katulang di horor nami dia apa lati kiong songdik nama tura horor nami tak sudah inna bulung nang susah ke balia. Dan sudah benon nami Tuhan muna lang pebeben nami na susah dia. Tung holap matangan nami marcoba pihak kerja nami. 10 jari-jari pasal pusara si majusung di parsobon nami. Las maron tung pesong dia ron nami kerja nami. Las maro hari pada muna. Las maro terdiri silo buta emang Tuhan. Ya memang boru. Jadi emang permusin nami. Ate do semarwat ate. Ido. Oh lo. Alangan isok kamu naik kabor ni kahulu-hulu. Amang permusin nami. Asal usok bahami so 10 jari-jari pas 10 jari si maju baju godang sobai.
Jadi song lima katulang dia muna hula-hula nami. Di haroro nami dia balatik dia. Nangpe susah dia pak ben nama kerja nami. Mar buah no mahmu. Martamia kamu tu hatai tu akatikin ro. Boy, ubal ga dalau jagar senon benon nami mararup kamu hula-hula nami. Dang barna saya dupe, adupan nami hamu hula-hula nami. Soalnya ini dulu natar baik kami kerja. Opek kerja nami, si titi main nasi kopak gulang-gulang porola. Tung susah dia penapa kami, gulang mah pinasula. Ada tu. Boleh ada mari hamuna salu na boro nami among boro nami dah disong. Dah disok kita tu amar tapak mar seru baru ban amar hula-hula baru. Dina kaningan dinang jong-jong kamang boro. Di hamuna boro nami salu na. Rohamu madokon roham marsoba mararupu kami kahula-hula muna 10 jari-jari 10 sada sini juju aleta kasudah berek kami akamang boru akabal gani rohamu nai na posto rohanami jalahami perang pola panarita di babenam munai jalan asanga las rohanami di bekamu majako di haroro muna di bagasatikyo dang pola rohamu nami makulit tamu di siarong munai Dibalgani rohamuna ngari pasat tamu tu hami raja ni hula-hula muna songon hatan nama dua di rokon rohamu berbok kami hula-hula muna di utur dakar-dakare bebeng rohamu marsoba tu hami hula-hula muna mar-mare-mare tangan nami di bek kamu mergite dong hebe di sialani pe menggorong hami pitu tu mertang yang mata tu hatta nama tua di bata asang dia tu jualan dari di hamuna saluhuna amang boro nami na boro nami pamoron nami saya di pasu-pasu tuhat tama saluhu na mo di badalani ngolumuna saya di leo mahahi pason gejang nyumur song-songoni akatio ni pasariat di pasu-pasu mana jinamar tengah muna di balian song-songoni nang di hutan asar horon nami ma songon hata ni nama tua hormon di baniare na babara sanong malua dang yang nami tamata nama tua di bata di hamuna saluhu na mang boro nami di hita be hamu jong jari marmara di balia pe hamu tu naso jari manang mahua asa wa mulio kami ma pabena mune tu hami akamang boro bago dole na marhalto dolo na marobean horas mahami ula-ula muna majalo soba-soba ni masa muna ti hami tangyang nami turuhata na martua di bata mari magade mari hamu di pasu-pasu sika ni nang mangalean kalau tu sama ni pedalan na makal mula teo di pape muna yang boro satu hatta ma na manggohi pasu-pasu na jadi marulu tu siya mang boro dinakani ngaruh hamu madaboto kami hula-hula muna di bagas hati keope kamang boro asari kamang marbaris asaro hami mana benabe hamuna saluhuna akamang boro nami butima Setapi maka tulang ate sesuatu wate raja ni tulang hula-hula nami natoho dono dari mulai jalak kapas-pas mulai pengau jalo hami alai mabereng tiki hita molo pasu-pasu mulai sabi-sabi mulai mau jalo hami be raja nami mama ketiki mahita jadi songoni mamang boro lah katulang kelas mamang boro mama saya tu hatta mana madong kita salu na zulu na mana bayak kapas-pasu na dihita na hula-hula boro jadi songoni mah pas time tu mamang boro asa 10 hamuna jadi tasi pulih mate amang permusik nami ala ngasih puluh kami mana bahulo nami binuain na multio binatu pas ba mamang permusik nami situ ne las pano mutu asatan ne jadi tu semua mana kabang boro ala na manggoro na mahita dia ka tarak ni hula-hula ta asa tong mangarari hamuanno di nama mono mo dia kaparibaku asa tamu-tamu hula-hula ta semua tok kita kaparibaku tamu hula-hula ta jadi semua ni mari hamuna hula-hula nami situ orang nasian huta sibuk alang asipul di hami namar doa tubuh song-songan itu orang nami akaraja ni hula-hula di bahasa kenope di hamuna raja ni hula-hula nami marga situ orang salbu na do rokongan ujo hami mahamuna asa roma mo akaraja ni hula-hula tu tongani
tupogu ni alaman nami butima gora-gora nami tu rajana riwula nami situ orang sohani mah dihita suhu berburu asal remah hita mangarade di gora-gora ni orang boruta hulai salinai dihita suhu berburu satu peparan ya puta tua situ mora boru bere ibe bere donga tubuh nami dia dapat kami di so asa sabardala kita kanak ni dena sohani manang di dongan anak majai nami boho anak majai nami padang boho pinep boho donga sabadan sinaga suhu ni huta doho padanga suhu ni huta talung mobi madiamu orang ni hula-hula nami tulang nami manulang bona tulang nami si tanggang bona nyari si terus satu hula-hula anak majai asa sabar dalam mahitak katulang na tulang di gora-gora ni aka amang beruta dihita suhu berburu jadi songonima kita sudah lasuduma mse hula-hula sian hani tulang nami parjolo ma tulang nami coba torok lasmani hima tulang narobok nami pak paha di zonu dudu tuma mse tulang nami bona tulang nami si tijak bona ni hari nami na beba songonima mse di hula-hula nami sian hami na maramarangi na parjolo sinaga simajutak siagia bajar nahor hula nami sian anak pangolian nami pangolian ya kaya anak nami ima si torus sinaga tarigan si bolon nenggolan dosong songon lima muse hula sian pung nami tuhita suhu ima sian pung nami okostar hula nami si regar nawalan sinaga songon lima gora-gora nami di hanguna salu na raja di hula nami na tulang nami sator tu kisang sakijang tutoro rap ulur mahawak ke raja ni tulang do hula nami margas tu orang butima gora-gora nami di hanguna saluna dihita hula-hula tulang ni beret tahun si jalo titi marakum toga torop boru bere suang songonima tulang nami marga papahan ala nunga suara ni rosuara nyamang boruta asa mangarade ita Allah berarti budita nasi deh jadi songonima dia membangun kami di nama nama hula nami kami beda mang pedang pada mono tabahita sia ni
Permisi jo satu gereja Raja Bulon. Tulang nami tuh toro di sabun nami mahmud tulang. Dihita to katorop. Di sabun nami mahmud tulang. Ada ulah-ulah nami. Halo. Samo papa, ito kata. Isiamun. Las mangi tulang narubon nami Isiamun kita. pa. Di sabun nami mahmud tulang. Dihita rombongan dito katorop. Kita di siamun ni Amang Maruta. Songonima tulang nami marga papahan. Dot Siburian. Ramai tadi sana akarajan ula-ula. Tabagay Sergio opagojo ka bapa asasia tulang ta. Dihita rombongan dito Terus tulang katorop. tanah. Tijalo titimarakuk. So, di- Boru pala- bere bebere. nasalat son. Songonima ula-ula nami. Papahan. Dot Siburian. Ramai tadi siamun ni Amang Maruta. Nunga betulang. Bahwa kabang buru tak asabu tak terus. Halo, Raja. Jadi sokoni manakik. Dia mau tulang nami manulang. Bona tulang si tanggang, bona nari si turus. Saluk nama orang niulan nami, siapa nami yang mau tulang. Ha, bawa tulang narubok nami. Totong mai sebelah siapa nami kamu. Ada orang sopa satami, partikan atu hamu Raja nami situ marang. Gabe, abang Asal tahu. mulai tu kami jo di harorumuna di basa tikyo. Mulai atema di tuata, mulai atema nang di hita saluhutna. Di partikan na uli di patan na rin ganon. Di patal has tu hatta. Hamuna Raja nami saluhuna do rebong lang soni tulang nami si manulang. Saluhutna tulang nami sang kijang satu kijang. Totong di dengan itu hamu marhai bason rotu. Pogo ni laman nami na harapang na berjual si banggang pangisinon. Tak marahi pasok kamu. Di barek kami, sang soni nang hamyak ka pagkalangan muna, totoo marahay pasok dapat to kamu di bawah sa tikon, atau melihat mo nito hatta, partikan na Tuhan, tulang hupasat ma, partikan na Tuhan muna. Mulai te kerajaan yang baru. Alai pe masori ko kami hatani huti nami marhiti kabur aspir. Asa masyari sa juhami lo akara tubuh nami te. Ya, betul, Sokoni Pak. maro tubuh nami na dapat to kami diso. Aka anak dinena. Bahwa nang usaha kita di pogoni lawan yang baru tahun asa padala beraspir kita asa rihamu ami asa tapadala. Malata ma dihita nomor 22 ihita nama si amin-aminan marsi pasang-sangapan jeru pasang matuho ang gidoli torsoma padang ma. Gabi ma anak ni dena alai tungdian na kurang pangurau na wajariau. Nah. Jadi ilak ibagi dua hari to kena tikia kamang beruate. Ya, betul, betul. Kami do yak kaburu nami. Na berjolo di pasah tabi majo. Tuburu nami buru suhu ni huta. Na dapat to kami di huta. Buru suhu ni huta. Ni narbo bir tuburu nami buru suhu ni huta. Na dapat to kami di huta. Bori tu orang situ orang nadi hutan alay ipatah borafir jalo hamurah mo sa halak. Bori situ orang nadi hutan. Hatop unang makatikibon. Bori situ orang roh mo nadi hutan. Hatop ba kamu hatop? Terus sama ang gidoli. Baru ni situ orang pade. Sokoni deso. Unang ano gabi sala o bapa mo liate. Ni mabuti perpunguan. Tubere ibebere. Na dapat tami deso. Bere ni situ mora. Tong may jalo to jong. Boro bere ibebere. Tuburu ni anak majay nami. Perang do pine. Ado? Buru ni doka sabada. Sinaga suuk ni huta do. Padiang suuk ni huta. Dangadok.
non harbu biru tu pangulan ni huria nama masuk baru nami Pangulan ni Huria. Adi amang suta soit. pangulan ni Pangulan ni huria Huria. Jalo namang peralaro nami. non harbu biru Boros pirtu pangulan ni Huria dia amang suta soit tinak keningan. Amang suta soit. gabe hora semang Gabe amang gabe. Oh, arong betok kabe. Gabe tu lah. pangulan ni huta oh tu pedo ni suhut Paido ni suhu. maju pedo ni suhut marhi ada kita Ada. pedo ni Jalo suhut Paido ni suhu. Jalo apa? tu pedo ni suhut Taruh padi. Jalo apa? Bama tu hatak katang mi. Gabe raja nami. tu baru wadu non harbu biru Baru habing. Si pata bagi hamu kaito. Gora-gora ni hula-hulatta. Baru habing narong. Baru nami. Amang boro, pengusaha una dua ni huta do pemerintah setempat. Tung dia kurang manggora hame. Azari hamu. Mengabe amang baru itu lang. Nah, nyamar bepil tuna dua ni huta. Na tua-tua ni huta. Nada betami riso. Na tua-tua ni huta. Adi amang sila bani. Na tua ni Na huta. tua-tua. Pemerintah Raja Huta. Raja Huta. Raja Huta. Sipuka Huta. Sipuka Huta. Nah, pemerintah Pemerintah setempat. setempat. Pemerintah. Pemerintah setempat. Bang Muhammad Jalo. Diho baru, diho pemerintah. Balga nasimu. Ada yang dapat kamang boro? Oh, pasal mana panggokin orang go amang boro. Oh, gabe. Tulang. Nah, pasadaw. Ale paulat Kalau kamu tadok na ida, Nang gabe tinggal tadok. tadok na yato. Jadi sohone makaraja namang boro. Gabe tulang gabe. Mula po sohone. Nabu terpatupahami sohon harbu biru huti-huti niya ka nagtulang muna. Gudang dang pala si hataon. Gudang dang pala si pujion. Otik dang pala si hataon. At tong dohanon namin masong padok ni namatuay. Pirma po kiwal-wal pasalongan. Pirma to di muna. Raja namang boro namin sa na luju-luju madala ni akapangomuan. Matutu. Hatay hatatabang sa kamang boro namin. Ano? Tulog ba namin? O dapat tubo namin na saan? Tabay ka pa? Sarata may ita? Hula-hula namin, tulang namin aking manulang. Lako kamu ata ni Harbo pero mo tulang. Buka, di kita tulang si manulang. Dosrata. Bunga tubuh ko na ron sa Lerias. Sarap ba tayo? Oh, gabi horas. Tutu di punguan namarlas ni Roha. Gabe tulang. Sian hami tulang si manulang. Songot tulang ni amang burung nami si tumorang. Songon hata ni Parbopir si donon nami raja ni amang burung. Song-songon itu bonasu sioping. Asa songon hata ni nama tulma si donon nami raja ni akamang boro. Gabe tulang. Pirmay na pokki bol-bol pasalongan. Pirma to di mua luzu ma nang pasamutan. Matutu. Songon ni maha hata sa Parbopir sa kami. Tulang namin si tanggal. Tulang nami si tangkang. Sadahat kamu? Gabi orang. Manati mandi hamu amang boro nami. Mereka situ orang ala dong do jo muna. Tu kami mereka si tangan do situ terus. Ni hata homu ne mahata ni boras pir sarah hata meta akabang boro kata perkeleng otta. Sorry mahata siya ka. Gabe tulang gabe. Do situ terus. Mau lihat itu tulang. Hula-hula namin dia kena marangi. Dia kena martina dohot. Hula-hula ni baba nami. Gabi oras. Jadi pertikian ni pasal tami tu kamu. Orang suhalusi aka hata ni tulangi sa pasatami jo. Tu pertikian tu tulang nami ate. Gabe. Pasatami ma tu tulang nami tugatoro. Mau lihat maadi suara ni hamu namang baru nami nang sahat tu kami.
Mauliate ma di duhatta, mauliate ma nang dihita sa luuna, limobi ma di hamuna marlas ni roha di bagus atikyon. Dilas ni roha nami ma dapat kamuna hobar di ulaun, pamas-mason ni berenami do boru nami. Di son riting do hami do akainata, do karbongan nami do tulang nami, papahan do si Brian. Di haroro nami ma dapat kamuna. Di hutia kainata do boras di. Malotung sama dia pada berek kamu, di nahurang tapos. Akap kution di nata dang nama kulit kami ale malotuk songoni pena boy di hutiak kainata pos maru hamuna tu hatai gohian na ro akapasu pasuna tu hamuna asa songoni do lema tu ma asa titimba na tinopa cari manis luhang kasatan na susongo dia pena ni hutiak kainata di akap perboy pir tu hatama namang gohi pas pasuna songoni hatari perboy pir asa pir mapoki bahul ma pasalongan pir ma to dini hamusal suhuton luju-luju jalan di akap pangomongan suara-suara tempat. Batu tulang nami papahan. Tulang nami papahan do si Buria do seorang muda. Di tanah Maranggi, terlumui mah tanah Maranggi na Buldurion. Doha nami padiangan, do asabadan nami satu risa lokulau. Awah, kabang. Mulai temari tuata, mulai temanang dia mulai nami mereka katorop. Ala dilihat kamu tuh kami waktu. Langsung ni mah dilai nami nang ibu tu nami. Dia kata ni boras pir, nabi nuannya kena tulang merakaning. Molo petung songoni na uwak kami, ba titi si gopama golang pangarauna. Molo pesongoni boras pir nabi nuannya kena tulang mereka bapahan. Debatama mangguki pinasuna. Songoni mah atas yang mereka bapahan mulate. Siburian. Hula-hula nami si Burian. Si Sarahata. Buah tulang nami, bona nyari nami, buah ketulang. Pesatan pertikian terlebih tijak. Tersono menesak kami bola tulang. Si Sarahata mahamidot juga taruh, pamereng waktu mahita. Ini sampuna tulang, bodoh ubah kecekaman no. Sudah hatam nita sudah tulang. Mulai hati mati tu hatta. Raja nami raja boleh marga siringo mulai hati mati tu hatta mulai hati manang dihita saluhuna dipertiakan nauli. Dipertiakan naringkanon bagas hatikyon. Di haroro muna tulang dipertiakan kamudo. Balgani holong muna maradapokain pergalengan muna. Jala di huti-huti na katulang nami di pasahat tamudo marhitilas si roha tu hami. Cotong do songot tam yang munay katulang raja bolon. Asa di panggorani perbuat piri asa pirma poki bahul pasalongan pirma tong tadi nami saluhuna luju matong dalani aka pasamota matutu buah abang baru masih pangano manahita oh tulang siap dos ni rohat tadi tulang jala denggat beta hatai asa rodo hami hasuhuton lao manoba rajai mantu songot dia pe balgani sabah nami lamar ada kamu di hararamuna asa las marohamuna las manang terdimuna asa para dia huma tong parjong ni datulange seboti hami tulang boha amang boro doh mamereng di partik kiak kita oh melodo surat tulang panggilan nami sampai kelengan muna sesudah hotiki ala disodo anak doh parlemen nami dipanggil nasida ba marede main nasida ba tulang sokanima olo ulilo wa ala itu bodong sahat tami sikak nitong na masih jalan kita jalan nami majotong tuni akak ulota manor termena kita hujung di telu heli baru telanjut tembak jadi amang pada nami gabe tulang gabe marmula dengan nauli marmula na dengan alang sahat kami di puguni alaman ni aka amang boro nami on asabay jo godang mulai las dawat temen non godal liak na alai kuculu hubu me hita telu heli baru to kasata security ne menno dapat teman gabe tulang gabe
Jadi songoni mah dihita dia kena ramarangi nang dong akutan nami nang songoni kahululan nami. Di raja yang mang beruta